أحمد من اصطفى من عباده من شاء بالولاية وخصصه بحمل أسراره وجذبه منه إليه بسابق العناية وأشكره أن من علينا بالإيمان بما جاءت به الأنبياء والأولياء من أسراره الربانية ووفقنا لمتابعة سنته البهية السنية وأصلي وأسلم على من سجد له الملك وهو في ظهر أبيه الصور وعلى آله وصحبه وتابعيهم في السبيل النور وبعد. Kemudian daripada itu maka berkatalah oleh Syekh Siddiq Al-Madani, khalifah daripada Syekh Muhammad Saman bin Abdul Karim Al-Madani yang masyhur karamatnya radhiyallahu subhanahu wa ta'ala anhu. Hai saudaraku, manakala aku dengar dan aku lihat akan riwayat aulia Allah subhanahu wa ta'ala daripada hadis Nabi Muhammad sallallahu wasallam wa baraka alaihi wa ala alihi, bermula pada ketika dibaca manaqib aulia Allah itu diturunkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala beberapa rahmat atas orang yang membacanya dan orang yang hadir mendengarkannya, serta diiktikadkannya dengan yakin hatinya bahwasanya orang itu benar-benar waliullah subhanahu wa ta'ala. Jadi ketika kita mendengar daripada manaqib aulia Allah subhanahu wa ta'ala, kita membaca daripada manaqib para aulia Allah subhanahu wa ta'ala, itu disebutkan dalam hadis yang artinya barusan kita baca, inda zikril aulia tatanazzalur rahmat. Ketika turun daripada ketika kita membacakan daripada manaqib aulia Allah Subhanahu wa taala atau riwayat singkat daripada para aulia Allah Subhanahu wa taala, itu diturunkan daripada rahmat Allah Subhanahu wa taala. Pastinya yang penting itu yaitu adalah hati kita ini. Allah Subhanahu wa taala berfirman mensifatkan bagaimana para aulia itu. Kata Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an, ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa lahum yahzanun alladzina amanu wa kanu yattaqun. Para aulia Allah subhanahu wa ta'ala yaitu adalah orang yang beriman dan mereka adalah orang yang bertakwa kepada Allah subhanahu wa ta'ala, yang mana mereka diberi sifat yang luar biasa. Apa? Yaitu adalah la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Tidak ada rasa takut dan tidak ada rasa sedih. Dalam artian kalau seandainya kita tanyakan sifat apa yang paling bagus, kita pinta kepada Allah Subhanahu wa taala. Sifat apa di dunia ini yang paling berharga? Maka sifat yang paling berharga yaitu adalah sifat tidak ada rasa takut dan tidak ada rasa sedih. Karena kalau cuma sekedar banyak harta, kadang harta itu menyebabkan kita ketakutan. Kalau cuma sekedar kita banyak punya harta, kadang harta itu menyebabkan kita sedih. Kita banyak punya anak, kadang anak itu membuat kita takut. Kadang anak itu membuat kita sedih. Banyak bisi bini sama aja tuh juga. Bisa menyebabkan kita takut, bisa menyebabkan kita sedih juga. Wah kata. Banyak bisi kelapa sawit sama aja juga, bisa menyebabkan kita sedih, bisa menyebabkan kita takut. Kutan kalau pernah didedos orang kah, kamu didedos orang sakit kepala, sedih. Kenapa artinya? Aku uyuh-uyuh menukar pupuk, uyuh-uyuh menyewa orang kesan merundap macam-macam, haro orang nama manen lalu sedih. Iya kah ta? Banyak bisi harta, kutan kalau pernah dirampok orang kah, kutan kalau pina anak dipukuli orang kah, bisi anak nih, atau anak durhaka, waliyadzubillah. Jadi apa? Rasa takut. Amunnya kita bisi dua sifat ini nyaman benar hidup, tenang. Kada sedih, kada pengutan nyaman. Amunnya orang pemburisit itu kada nyaman. Jangan kutan non manusia, kutan non hantu aja kada nyaman sudah. Berjalan sedikit, tengah malam kedua nih, rasa ada nama gerak biar di belakang, padahal tirai aja nama gerak. Tapi pemburisit, pengutan, lalu kada nyaman. Tapi amunnya orang tuh kada pengutan, nyaman bener hidup. Pastinya, pengutan nang di jalan Allah Subhanahu wa taala. Pemberani nang di jalan Allah Subhanahu wa taala. Ini kada artinya aku ini pewanian, napa aja sikat terus, ini salah juga.
Dalam artian pemberani dan beraninya itu di jalan Allah Subhanahu wa taala. Kadang ampun orang ambil juga, ini ambil juga, ambil berait. Itu wani masuk neraka karena itu. Wani mendapatkan laknat Allah Subhanahu wa taala jalla jalaluhu wa ta'ala azamatuh. Jadi apa? Wani ada nekat ya Allah. Ini nekat karena orang nang itu. Ada orang nang wani kadada pengutan dan kadada sedih. Jelas saya kalau lah. Bubuhan ibu-ibu juga minta sekira jangan pengutan tadi. Ayo situ nang laki begawi kada bulik 2 hari 3 hari jangan kutan kalau bina laki bebini pulang jangan kutan. Jadi nyaman namanya orang kada rasa pengutan tadi. Nya identik aja pengutan, rasa sedih itu identik aja. Nah, jadi itulah para aulia Allah Subhanahu wa taala. Semoga kita diberikan Allah Subhanahu wa taala daripada dua sifat tersebut, tidak ada rasa takut dan tidak ada rasa sedih. Amunnya kada dua itu sudah nyaman benar hidup di dunia. Walaupun makan saban hari minjangan aja guru. Walaupun saban hari makan ayam aja. Kada ada rasa sedih, kada ada rasa takut, nyaman benar hidup. Mobil lengkap aja. Amunnya hendak ke tambang ya Allah bisi helok. Amunnya hendak ke kota bisi Alphard. Amunnya hendak pena santai pakai mobil sedan, Civic turbo macam-macam. Nyaman benar hidup. Kada ada sedih, kada ini. Rumah lengkap aja bisi juga. Rumah nang bertingkat bisi aja juga. Ada kolam renangnya di rumah. Helikopter bisi juga. Nyaman bener sudah hidup gue. Kada ada sedih, kada ada rasa takut. Wah kata itu nang paling nyaman. Dan aku lihat di insiden pula beberapa murid yang dahulu itu mengarang ia akan menagih gurunya serta dibacakan pada tiap-tiap tahun sekali. Yaitu adalah pada hari ketika wafatnya serta membaca Al-Qur'an, tahlil, sedekah dan bersedekah manasuk puasanya bersama-sama orang yang banyak. Maka tatkala aku dengar yang demikian itu riwayat, maka sukalah hatiku berbuat seperti yang demikian itu atas sekadar pahamku yang bebal ini. Jadi insyaallah ini penanya anak baca tahlil ya Allah kita. Sedekah semampunya. Alhamdulillah ya Allah kita berbagi makanan di sini. Ada apel, ada ini macam-macam. Insyaallah dengan berkat kita membaca manaqib, terus kita baca daripada Quran, tahlil dan sebagainya, Allah Subhanahu wa taala menurunkan rahmatnya dan disebutkan di akhir manaqib siapa yang amalkan ini niscaya inya diluaskan rezekinya yang halal dan dilancarkan segala urusannya. Semoga urusan-urusan kita dilancarkan oleh Allah Subhanahu wa taala, harta kita diluaskan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Serta aku himpunkan akan setengah daripada karamat guruku, yaitu Sayyidi Syekh Muhammad Saman radhiyallahu subhanahu wa taala anhu. Yang penting kita ketika membaca daripada manaqib aulia Allah Subhanahu wa taala ini kita tahu gawian bubuhannya. Jangankan kita manusia biasa ini, makhluk yang biasa ini, orang awam ini, para aulia, para anbiya, bahkan Rasulullah SAW memerlukan daripada cerita-cerita orang terdahulu. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'an, "Wa kullan naqussu 'alaika min anba'ir rusuli ma nusabbitu bihi fuadak." Setiap daripada cerita para anbiya yang terdahulu, ya Allah taala, aku ceritakan kepada engkau wahai Muhammad SAW, yaitu untuk menegarkan dan menguatkan hatimu. Ini Rasulullah SAW, hati yang paling bersih, hati yang paling kuat, orang yang tidak ada rasa takut, tidak ada rasa sedih lain sebagainya, masih memerlukan daripada cerita yang diceritakan oleh Allah SWT. Apakan lagi kita mungkin namun yang membaca Al-Quran kada seberatan paham kisah para anbiya terdahulu, membaca daripada sirah nabawiyah kada seberatan paham. Makanya bubuhan guru-guru kita itu mereka memilihkan daripada kitab-kitab Melayu nang ini nah. Sekira apa? Sekira amunnya kita kada paham Quran, kada paham hadis, kada paham membaca daripada kitab sorangan, nah kita mendengar daripada manaqib nang berbahasa Melayu ini supaya paham, supaya kita ambil petik daripada hikmahnya tadi. Nah, di antara daripada hal ihwalnya Syekh Muhammad Saman bin Abdul Karim Al-Madani ini, Sidin itu suka berkhidmat kepada segala orang yang datang ziarah ke kubur Rasulullah SAW. Di sini
walaupun ceritanya khusus, yaitu adalah cerita tentang amunnya orang beelang ke makam Rasulullah Sidin bantu. Padahal Sidin ini kadangnya membantu pas ziarah ke makam Rasulullah aja bang. Intinya Sidin ini ketujuh menolongi orang, ketujuh membantu orang, maupun kesan ziarah ke makam Rasulullah ataupun apapun daripada sesuatu yang diperlukan oleh orang. Jadi Sidin ini membantu orang alim, orang yang soleh, ataupun segala orang awam atau khawas. Sidin ini ketujuh membantu. Al-Habib Idrus bin Umar Al-Habsyi Sidin mengomentari, kenapa jadi bubuhan aulia nih, bubuhan solehin nih, bubuhan orang-orang dahulu ini ketujuh membantui orang alim, ketujuh membantui orang soleh nih. Kenapa? Karena jadi Sidin hatinya bubuhan aulia dan solehin ini adalah hati yang menjadi tempat pandangan Allah Subhanahu wa taala. Hati bubuhan aulia solehin ini dilihati Allah Subhanahu wa taala terus. Nah, jadi Sidin, maka hendaknya kita berbuat baik kepada para aulia dan solehin. Kenapa? Siapa tahu ketika Allah Subhanahu wa taala tajalla, ketika Allah Subhanahu wa taala melihat hati orang soleh tadi, kita lagi diingat orang soleh tadi, otomatis apa? Kait-kait juga kita. Ketika bubuhannya ingat kita, Allah SWT pas memandang orang tadi, otomatis kita termasuk orang yang dipandang oleh Allah SWT. Amunnya kada suah membantu, kada suah apa jurang tuh bisi ikatan batin lawan bubuhan aulia wassolihin, nang kaya apa kita hendak mendapatkan daripada pandangan Allah SWT. Nang kaya apa hendak diingat bubuhan Sidin. Ini kita lah keseharian aja nih ya, kalau ada orang yang ketujuh membantu kita. Pas kita pena rezeki lagi berlebihan, ini rajin tuh ya, kalau amunnya pena rezeki berlebihan keingatan lo narancak bantu kita tuh. Artinya nah pena berlebihan halumpur surga di rumah, pena berlebihan rambutan limau macam-macam di rumah, lalu teringat aja lawan nang rancak membantu tadi. Nah sadang nih penanya barangnya seperapat plastik barang, artinya dibantui, dibagi orang itu. Nang kayak tujuh buhan aulia wassolihin. Amunnya kita rancak membantu ibu buhannya, otomatis kita ini diingat terus lawan buhan Sidin. Ketika Sidin ingat, Allah SWT melihati, untungnya siapa? Untungnya kita juga. Kada uyuh-uyuh beramal ibadat nang kayak bubuhan aulia wassolihin ini kan bubuhannya muka abadah, mujahadah, menjauhi daripada nang halal sekalipun, nang berkaitan dengan nafsu. Dijauhi. Bahkan nang halal daripada makanan-makanan mereka jauhi. Kita kada uyuh bantui bubuhan orang soleh, banyaki daripada amalan yang mendekatkan diri kepada mereka. Niscaya apa? Ketika Allah SWT memandang hati mereka itu, kita terdapat di dalam hati mereka. Akhirnya kita juga termasuk daripada orang yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Semoga dengan kurnia Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita orang-orang yang dekat dengan para aulia dan solehin, menjadikan orang-orang yang selalu berdekatan dengan para aulia solehin, selalu menempel di dalam hati bubuhan orang solehin dan aulia tersebut, sehingga ketika Allah SWT memandang kepada mereka, kita termasuk daripada orang yang dipandang oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Dan penting juga kita amalkan daripada apa yang disebutkan di manaqib ini, amalan Syekh Seman, yaitu adalah Sidin naik berangkat pangkat derajat Sidin dengan berkat membaca daripada Allahumma ighfir li ummati sayyidina Muhammad, Allahumma arham ummati sayyidina Muhammad, Allahumma astur ummati sayyidina Muhammad, Allahumma jbur ummati sayyidina Muhammad 4 kali berturut-turut setelah sembahyang subuh. Maksudnya apa? Sembahyang subuh jangan ketinggal, amalkan yang ini. Orang wah ini ya kalau hendak amalannya aja jar, biar amalan aja sembahyang tumbuh tinggalkan. Jadi apa? Sembahyang subuhnya digawe, baca amalan itu. Amunnya melandau bang, kodok sembahyang subuhnya, amalkan nimbah sembahyang subuh. Mudah-mudahan itu semua memacu kita kesan selalu beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Semoga kita termasuk daripada orang-orang yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Semoga kita termasuk daripada orang-orang yang diperhatikan oleh Syekh Seman bin Abdul Karim Al-Madani, sehingga kalau kita memerlukan daripada bantuan, ketika kita memerlukan daripada hajat, Allah Subhanahu wa taala cepat mengabulkan hajat kita dengan berkat kita dekat dengan para aulia solehin, para ulama, dan kita bisa mencontoh daripada apa yang mereka lakukan. Hormat kepada ibu bapak, selalu berkhidmat kepada orang-orang yang alim dan soleh, selalu menyayangi daripada fakir miskin dan lain sebagainya. Kita termasuk daripada orang-orang tersebut. Amin amin ya rabbal alamin. Allahumma ya man wafaqa ahlal khair lil khair wa anahum alaihi wa fiqna lil khair wa inna alaihi. Allahumma la taj'al hasanatina hasanatan abghata waj'al sayyiatina sayyiatin min ahbata. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina
atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ta'ala ala sayyidina Muhammadin an-nabiyil ummi wa ala alihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan